nungai pe pada nami nang uduton nami magang nami ima godang lihat-lihat asa anggiak matutuon lihat penggawean lihat matutunang parhorasan atong bedamang ma godang lihat-lihati. Ate ngasahat be saludna diaka tuan ni godang ta tu si tuan natorop dinang tarida akalas roha marhite dinang sikop majalo pasu-pasu parbogason pasu-pasu perdonga serpeon di hula-hula nami sian bagas joro tu hata marhite na posona jala ima tutu apalang nata halason di bagasan obason raja nami raja bolon hamipe dia kerajaan pamurun muna martangiang do tua mata na martua de bata asang giat gabe keluarga si turuonon keluarga na sejahtera keluarga na di bagasan dame dot lasi roha di tonga-tonga di masyarakat terlumubi nang diadupan ni debata raja nami molotungpe holatanga marsoba na boy terpasat tami tuhamu raja nami ulima jalalasma rohani rajai raja nami molotung siat pangiduan nami mamerto kapertikia kita molotungpe holan raja nami nadi jolon kusopahamin nur raja nami nang saluhut na mahamu akaraja ni kulo nami dohot akatulong nami akadupung nami di bagasan tikyon kusop pahami so ngani mapagron nami raja nami dohot tere gabi dia ngong borona nang borhat mahami madapotor raja ni kulo nami marsoba marhite 10 jari-jari uduk do si majujung alani pada nami beda mama godang soba-sobai.
Songonima raja nami, Raja Bolon. Dia kasih matwaku di son, si matwaku doli, songonima kasih matwaku boru. Molodung pisongoni na boy, raja nami. Tarpatu bahami, holat tangan marsoba do bani rajai. Oras mahamu ya karajani hulo nami, songoni maham ya kapergelong muna di bagasan tikyon. Oras mahamu akarajani hula-hula rablot akatulang. Songoni mahami raja di pamor muna, songoni marot akabere. Songoni maraja nami, anggo idok rohanami nian, neng marotor duhami, aleme mamerto ke pertikian, bahami raja nami. Songoni maraja nami, hupasatami ma pertikian tuhamuna. Di tikiope amang boru, Gak betul lah. naborku, dang terbain, somar balos di akasoba. Alay amang boru, Gabe. molo tungpe, holan ulus daisan no sabi-sabi nami, mara depok kamu, amang boru nami, foto nami na boru nami, las marohamuna. Gabe raja nami. Neng boru hamahami neng masabi-sabi perkelengon nami. Asa, baik kamu mah godang naho bartu sih.
Jadi di hamong baru nami. Wah ini Ya nama beraja nami. ada orang suatu usaha tanah ita. Tari nama. Idu Gabi, orang Mak. beraja nami. Asa tahu ujung dia ke godang tah. Di hamong pada nami. Gabi mang gabi. Tiha umul tio pinai tuha suatan. Baima si tio tio pada rumah tuha sahatan nai.